Okay, sekali baru shalom. Lalu lebih lagi tu dah kita dah masuk dalam bab ti penghujung kita belajar dalam setiap bab di bentang ke kita. Jadi untuk kedua ialah yang kita berpun ngena buku-buku ke diberi aku berdasarkan setiap namanya buku yang dibaca kita. Ya, bukan hari Kudus, tang buku hari sumber lain. Okay, so nya kita lebih banyak kita buat penghujung bulan 9 ni lah. Okay, kedai tu kita dekat ingat tiga ikut, aku ngemoi masalah ban tiga ikut tu. Ngai ke ngambil masa kita ti panjai, tang aku percaya lebih banyak kita ninga, awak kita kita megak muka hati kita, muka pendiang kita, awak ke kita ninga, awak kita belajar nama teti udah disampai ke sedak ya. Okay, ngoto aku dekat nyerah ketuk ngagai siapa? Alistair dulu ya. Okay, Alistair. Kati share screen, share screen. Tekan kah? Tekan share screen. Okay. Oh, share. Share ya? Okay, bisa. Okay, so, okay. Sama lemai, ya bala, jadi dalam Kristus. Lemai tu buka mic kita dalam Injil Nehemiah. So, kita ya, latar belakang ya. Aku dalam bahasa campur-campur lah aku lagi. Okay. Setelah kota Jerusalem ditawan oleh Babylon dan rakyat Israel menjadi rakyat buangan Babylon, Nehemiah seorang pemimpin Yahudi yang bertanggungjawab atas perbaikan semula tembok Yerusalem yang telah dimusnah dan melaksanakan berbagai perubahan dalam bidang sosial dan agama. Beliau juga bekas tahanan oleh Raja Persia Artaxerxes. Selepas beliau diberi kepercayaan oleh Raja Artaxerxes, beliau dilantik sebagai cupbearer yang bermaksud pengurus minuman kepada raja. Beliau juga dilantik oleh menjadi governor Jerusalem oleh Raja Artaxerxes. Di bawah kepimpinan beliau, beliau mampu baiki tembok Yerusalem selama 52 hari dan memberi impak perubahan dalam bidang sosial, ekonomi dan agama. Okay, itu latar belakang maya Israel lah, ya sidak ya ditawan oleh Babylon, sidak jadi kata apa, pelarian. Nade si menua, tadi saya boleh ke menua, menua saya hancur. Nang nade utai. Okay, sidak megak bis seberau next, okay. Pengenalan yang megak kitab Nehemiah dapat dibagikan kepada tiga bahagian. Yang firstnya kisah perbaikan tembok Jerusalem yang dalam topik tu ya bisi Nehemiah pulai ke Jerusalem dan Nehemiah balik ke Jerusalem dalam Nehemiah bab 1 sampai 2. Tembok Jerusalem diperbaiki Nehemiah bab 3 sampai 7. Dan yang kedua tu pembacaan Taurat Allah oleh Ezra dan pengakuan dosa oleh umat Israel. Taurat dibaca dalam perjanjian dibaharui Nehemia bab 8 sampai ke 10. Dan yang ketiga tu kegiatan-kegiatan lain yang dilakukan Nehemia. Nehemia dalam bab 11 sampai 13 lah. Okay, tu dalam dibagi ke, aku bagi ke tiga bahagian lah dalam step by step ya. Yang first ya, ya dalam kisah ya kata pulai ke Yerusalem dan ya kata yang baik ke bangsa Israel ngadu temboknya. Yang kedua lepas sidak yang ngadu ke temboknya, Nehemia mai sidak Israel gagai ke untuk pengakuan dosa ke Allah Taala. Yang ketiga ia mentukarkan sosial ngau cara hidup se Israel lah. Okey, seterusnya tok tok adalah menua Israel suba udah digagak oleh apa namanya Nehemia. Kita kan nemu maya zaman satu makin kuat tembok orangnya, makin takut musuh kat serang atau dikacau. Ti nyemak tembok, ti nyemak tembok orang mayanya lah kukuh, senang diserang. Nya kuah maya Israel mayanya cukup diperiksa, cukup dingemeli oleh orang-orang di sekeliling ya lah. Lepas sidak nade maya nade si na, lepas sidak ya dijajah oleh di, diserang oleh Babylon, sidak ya menua sidak jai runtuh ngau nade si kepimpinan. Dan nemu bangsa Israel tu segitu sombong. Sikit nade nerima utai tajak dah dibaik. Pemimpin sebedau Nehemiah tu sia tetap ngai nerima utai nya. Sida agi ka milih lah cerewet dalam bidang semua dibai oleh ketuai-ketuai sebedau Nehemiah tu lah. Okay. Nah, isi dan apa yang terjadi. Yang pertama, kisah pembaikan tembok Jerusalem lah. Kisah Nehemiah balik ke Jerusalem dalam bab 1 sampai ke 2. Ngau tu kuka huraikan doa Nehemiah dalam dalam kati ia pulai ke Jerusalem tu. Yang pertamanya, setelah Nehemiah mendengar cerita dari Hanami yang Yahudi diusir dari Babylon, Yahudi balik ke tanah air dengan hidup sengsara dan dihina oleh bangsa-bangsa asing yang di sekitar mereka. Lagipun tembok Yerusalem masih keruntuhan dan pintu-pintu gerbangnya masih belum dibaiki sejak dibakar pada masa lampau. Sebagai pengikut Allah, pamit dalam Nehemia 1 bab 1 ayat 4 10, Nehemia terus berpuasa dan berdoa kepada Allah dengan rendah hati dan mewakili bangsanya dengan mengaku dosa-dosa telah dibuat oleh bangsa Yahudi yang telah tidak taat dan mematuhi hukum diberi oleh Allah Ta'ala kepada Musa. Okey, Pak Dito, udah Nehemia yang nerima news yang berita dari saudara yang nama ya Hanami yang sebelah tu dia Pak benua Jerusalem tu, dia terus rasa kecewa, rasa sedih apa terjadi terhadap Pak benua ya. Kita nemu sebedau dia zaman kegemilangan tidak ada raja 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 lah yang kalak yang baik yang angkat ke bangsa tu, tiba-tiba sidang ngasai ke keruntuhan mayanya dari segi nama hal, dari segi kesombongan bangsa sempu sebenarnya. Nya apabila Nehemiah ninganya ia lalu sedih. Apa hal zaman gemilangan Israel tiba-tiba dilabuh? Nya sebagai ketua Allah Ta'ala, sebagai anak Allah Ta'ala, sebagai bisi ngasai komitmen ya, bisi ngasai tanggungjawab ya untuk muka rebuild pulai baru ke kota yang musnah lah. Ya lalu terus berpuasa, terus berdoa kepada Allah Ta'ala rendah hati sampai cara doa untuk mengampun dosa yang bangsa-bangsa yang dah di mendis ke hati Allah Ta'ala. Okay. Bab 2 tu, setelah 4 bulan ketika Nehemia menghidangkan wine kepada raja, raja melihat sambil bertanya kepada Nehemia, "Kenapa kelihatan sedih?" Nehemia lalu cerita hal terjadi di kota Yerusalem yang hancur dan bangsanya ditindas ditindas dan meminta raja membenarkan dia pergi ke negeri Yehuda untuk membina semula kota Yehuda. Nehemia 2 4, beliau terus doa dalam hati kepada Allah dan raja terus mengabulkan hasrat Nehemia dengan mengabulkan semua permohonan Nehemia dari surat bagi gubernur-gubernur di wilayah Efrat Barat supaya mereka membenarkan Nehemia pergi ke Yehuda, surat bagi Afat pengawas hutan diraja supaya memberi kayu balak untuk membina tembok kota, pintu gerbang dan kubu pertahanan Tuhan serta rumah. Raja juga mengutus beberapa pegawai tentera dan berpasukan askar berkuda untuk mengiring dan menjaga Nehemia. Raja mengabul semua permohonan Nehemia kerana doa dan Allah menyertai Nehemia. Kerana doa dan iman Nehemia kepada Allah, Allah mengabulkan semua keperluan Nehemia melalui raja. Okay, itu adalah kekuatan Nehemia lah. Setiap kali ya ya minta atau ya kengadu tai yang mesti doa, ya doa dulu. Ya doa ke Allah, kita di Allah merekat ya. Sebedau raja nemu, sebedau minta ke raja, raja dah nemu apa terjadi pak ya. Raja terus di, kita mendat dalam itu. Raja terus nanya ya, apa dekat nuan? Okay. Nehemia agi ke sampai dalam dalam hati ya, agi pada tu, awak Tuhan oleh meri ya oleh oleh muka hati raja. Tapi di beda luar biasa raja, rajanya meri gaya. Bukan aja surat dia oleh lalui Efrat Barat, malah yang meri sumber-sumber baka kayu balak untuk membina baru kota-kota Yerusalem ya. Bukannya Tuhan mengutus ki askar untuk jaga ya sampai ke tempat dituju Nehemia ya. Daripada besainya Tuhan nya sebedau ia minta ke raja. Raja dah nemu sifat dan raja dah nemu nama deka Nehemia. Laban dari segi iman ya, dari segi doa ya ke Allah Taala. Okay. So dalam kisah ya pulai ke Yerusalem next ya. Ah, tok maya tembok Yerusalem dibaiki lah dalam start bab 3 sampai ke 7. Okay, kita pun baca lah, nanti kita lepas tu akan nemu story lagi tok ringkas ya. Setelah Nehemia tiba di kota Yerusalem, dalam Nehemia bab 2, 17 sampai 20. Beliau membawa semua umat Israel untuk membina semula tembok Yerusalem. Selain itu, Nehemia juga menceritakan bagaimana Tuhan menyertai dan menolong beliau ketika beliau meminta permohonan dari Allah, dari raja. Beliau tidak peduli dengan kata-kata yang negatif dari Sanbalat, Tobiah dan Gesiem kerana dia percaya Tuhan sertai beliau dan sentiasa memberi kekuatan dan perlindungan pada Nehemia. Ketika semua Israel bersatu membina tembok Yerusalem, mereka dikacau oleh musuh. Tetapi Nehemia sebagai pemimpin Allah Ta'ala, beliau membawa semua umat Israel berdoa dan menyanyi kepada Allah. Nehemia juga memberi semangat dalam Nehemia 4 bab 4 ke 14. Jangan takut akan musuh. Ingatlah betapa besar dan hebatnya Tuhan kita. Dan berjuanglah untuk saudara-saudara kamu, anak isteri kamu dan rumah-rumah kamu. Sebagai pemimpin juga beliau terus memantau dan atur rakyat dengan menyuruh menyediakan senjata, tidak berjauhan dengan yang lain dan bersedia berperang ketika trompet berbunyi. Selain itu, Nehemia juga cekap menyelesaikan masalah kesusahan rakyat, contoh berkumpul semua ketua serta para imam yang berani dan berani bersuara ketika demi kesusahan rakyat dalam Nehemia 5, 1 13. Nehemia juga seorang pemimpin yang murah hati dan integriti sebagai governor sebab beliau takut dan hormat akan Allah. Beliau juga korban masa, tenaga dan wang untuk membina tembok dan memberikan makanan pekerja yang membina tembok. Nehemia bijak dan sentiasa berhati-hati dengan muslihat musuh yang hendak jatuhkan dan cederakannya dan sentiasa berdoa minta perlindungan dari Allah. Setelah bekerja selama 52 hari, seluruh tembok itu selesai dibaiki. Nehemia juga menyerah kota kepada Hanani dan nerima semua rakyat Yahudi buangan dari Babylon. Okay, part tu aku ka menguraikan ya sebagai kepimpinan Nehemia lah. Bahkan ni ya berkaliber untuk memimpin sidak bangsa Israel dalam ayat ke dalam dalam bab ketiga dia bilang semua ketua-ketua puak mayanya bersatu under kepimpinan Nehemia sama-sama ngadu ke temboknya. Penuh cabaran maya, tapi ia sentiasa berdoa. Baik di bangsa Israel sebagai bapa rohani berdoa ke Allah untuk untuk perlindungan dari segi kekuatan, nak peduli, ya sebenarnya fokus ke Allah Taala aja. Ya enggak capable baik balas semua orang gak ke Allah. Ya nak peduli gak kata-kata negatif daripada tiga ikut tu yang sentiasa kak jahit ke ya labuh ke sidak yang sejam negatif. Tang ya sentiasa berdoa dan mendorong ke rakyat Israel ngau ayat Allah Taala lah. Dia juga pandai menyusun sebagai ketua, dia sebagai pemimpin juga dia pandai menyusun bala rakyat ya. Allah sentiasa berjaga-jaga, Allah sentiasa nak takut ke musuh lah. Kita mendak ya dalam 52 hari je ya boleh membina ke temboknya. Okay. Next ya. Okay. Pembacaan Taurat Allah dan Ezra dan pengakuan dosa oleh umat Israel. Taurat dibaca dan perjanjian dibaharu dalam Nehemia bab 8 sampai 10. Okey, itu okey, dalam bab Nehemia 8 1 sampai 18 menyaksikan Nehemia bawa semua rakyat berkumpul di Yerusalem di lapangan dekat pintu gerbang air dengan Imam Ezra bawa kitab Taurat Moses dan membaca Taurat. Nehemia, Ezra, ahli Taurat dan orang Lewi menghuraikan Taurat ini itu memberitahu rakyat tentang Taurat Allah. Nehemia 9, 1 sampai 38. Nehemia juga bawa rakyat Yahudi untuk mengakui dosa mereka kepada Allah dan cara berpuasa dan memisahkan diri daripada semua orang bangsa asing dan diteruskan dengan doa pengakuan dosa. Setelah selesai pengakuan dosa dan doa pengakuan dosa, Nehemia bab 10, 1 sampai 39, rakyat juga menandatangani perjanjian baru dan menandatangani oleh Governor Nehemia, Zedekiah, para imam, orang Lewi dan pemimpin rakyat. Okay, bak tu kita boleh mendak Nehemia sebagai ketua rohani lah. Dia berani mai ke sebagai lead mai ke bala bangsa Israel tu untuk pengakuan dosa atas umat Israel sebelah ke Allah Ta'ala mengakui dosa depan Tuhan. Dia menggak mai bala imam baka Israel untuk mai Taurat Musa subah untuk baca baru Tauratnya. Awak sidak bangsa Israel nemu Taurat dia baru sampai menghuraikannya kepada rakyat ya lah. Ngau ia menggak mengajar sidak ya untuk bukan je mengakui dosa dari puasa, misah diri daripada bangsa asing. Okay. Ini dalam tu next ya. Okey, bukan je dalam tu ya begak kegiatan-kegiatan lain yang dilakukan Nehemia. Nehemia bab 11 sampai ke 13 tu. Di bab Nehemia bab 11 sampai ke 13 menceritakan Nehemia peka mengatur dan mengasingkan setiap ketua kaum dan imam yang menetap di kota Yerusalem. Selain itu, pembahagian tugas di rumah Tuhan juga telah dibuat dengan setiap ada dua kumpulan yang bertugas memuji Allah dan memberikan syukur. Para pegawai rumah Tuhan yang ditugas untuk mengawal stor-stor bekalan dekat pintu gerbang. Setelah semua selesai, Nehemia merasmikan tembok kota. Nehemia juga merasakan sumbangan tetap untuk ibadah rumah Tuhan. Israel memisahkan diri daripada orang bangsa asing, yaitu Amon dan Moab. Di dalam dalam bab tu bukan je Nehemia lepas yang ngadu semuanya, ya lu ngadu dari segi sosial tidak ya, dari segi penetap pan tidak semua bangsa pak kota Yerusalem tu lah yang ngatur ke setiap bangsa, setiap ketua kaum spesifik tempat dia tidak ya. Ngau megak ya lu terus mengatur tugas siapa yang harus tugas memuji Allah Ta'ala, memberi kesyukuran, para pegawai rumah yang tugas mengawal stor bekalan pintu gerbang lah. Setelah semua selesai, Tuhan ngasuh ya memisahkan bangsa Israel daripada orang asing yang bahkan Moh dengan Moab tu. Dia nemu bangsa tu segi tinggal Allah Ta'ala laban dia nak nulung Israel mainnya. Itu bab di itu kegiatan yang lain lah. Yang lakukan is yang ketiga tu. Okay, next ya. Okay, itu datang ke aplikasi ya. Terdapat dua dapat diaplikasikan dalam hidup kita. Yang pertama ya, kita harus mengikut teladan Nehemia yang bertanggungjawab atas umatnya. Seorang yang pahlawan dalam doa, setiap kali dia akan berdoa kepada Allah, baik susah maupun senang. Seorang yang merendah diri dari segi doanya, beliau mengaku dosa dalam doa. Di dalam pemimpin beliau, beliau seorang pemimpin yang berkaliber, takut dan patuh kepada Allah. Seorang pemimpin yang adil, sedia untuk berkorban dan pemurah hati. Baik kita pemimpin atau jemaat gereja, kita harus mengikut dalam di kitab Nehemia untuk bersatu dan mencapai visi gereja kita seperti Nehemia dan rakyat membina tembok Jerusalem selama 52 hari. Okay, bab yang pertama tu kita harus ambil teladan Nehemia sebagai ketua lah. Kita medak ya segi hari pertama kati yang bersampi dulu, yang berpuasa ke Allah Ta'ala. Di mana yang nadai nadai manyoh alasan, nadai manyoh tembak, nadai manyoh utai di tangguh ya, terus berdoa laba yang nemu. Ya sedih maya terhadap dak bangsa ya. Yang moga kita itu, kita sebagai pemimpin atau ke jemaat, kita harus sentiasa ke sampi ke Allah Taala sebedau ngadu tai lagi susah senang, kita juga bakal rendah hati. Awak kita bukan je pemimpin ngau jemaat lah, setiap kita sama untuk mencapai ke visi gereja kita lah, pakai di bangsa rakyat Israel mainnya bergabung bergabung hormat ke nemimah sebagai kita hormat ke pemimpin kita bakal pastor lah, untuk mencapai visi kita bersatu, awak kita boleh mai jadi penampak ke bangsa kita. Okey, part kedua tu, tembok Yerusalem tu seumpamaan seperti iman di dalam Kristus. Kita harus seperti Nehemiah, sanggup berkorbankan masa dan tenaga untuk membina iman kita agar iman kita kuat seperti tembok. Di zaman purba, tembok kota adalah melambangkan kekuatan sesebuah negara. Musuh akan takut dan susah serang kalau tembok sebuah kota itu kuat dan kukuh. Seperti iman kita, kita harus jasa korban masa dan tenaga untuk membina lebih kuatkan iman kita agar kita tidak senang jatuh. Okay. Yang ku madah earlier on tadi, kota banyak zamannya kota adalah tembok kota dah melambangkan kekuatan sebuah kota tu. Makin kuat, makin kukuh tembok tu, makin kuatlah negaranya. Musuh akan takut dan susah ke ngelaban ke kota mainnya. Terpulai ke kita tu moden itu, apa yang tembok kita, iman kita. Kita harus sentiasa pakai kita mendekati Nehemiah membina kota tembok kota, makanya kita harus sentiasa mengkorbankan masa, komitmen untuk membinakan iman kita dalam Kristus. Awak makin kuat kita dalam iman, makin nak senang kita labuh. Okay, next ya. Kesimpulannya, aku pecah tiga lah dalam kesimpulan tu. Berdoa seperti Nehemiah. Okay, Nehemiah seorang yang sentiasa berdoa. Sebelum dia memulai tugas, dia akan berdoa. Contoh, apabila beliau menghadap kepada raja, raja bertanya, "Kenapa begitu? Apakah keinginan kamu?" Nehemiah 2, bab 2 ke 4. Contoh mujizat yang hebat dalam doa Nehemiah. Sebelum Nehemiah minta dengan raja, raja sudah tahu apa keinginan Nehemiah. Betapa besarnya Allah mengatur segalanya dan mengabulkan semuanya. Sebagai Kristian, kita harus sentiasa berdoa lah. Apa tu kita mendak baru lah. Nehemiah semua sebedau ia akan turun ke Israel, ia berdoa dulu, ia puasa, ia dah makai berdoa. Berarti kan ni Tuhan mekat ya. Bekat raja maya maya yang beri ngirup ke raja, raja bedak muaya sedih. Kita baca baru lah. Kita kak lebih teliti. Raja medak muaya sedih. Raja tu tanya ya, apa apa hanuan? Ya lu nyebut, "Aku kasih medak bangsa aku, kota aku runtuh yang di dia oleh moyang kusubak." Raja nanya cukup banyak, tanya ya, "Kalau begitu, apakah keinginan kamu?" Betapa betapa besarnya mayanya Tuhan mengatur semuanya. Ni buah jaku, ni buah minta manyoh namanya. Raja dah nemu, nama kebuah Allah Taala bisik ngawaya mayanya. Allah Taala dah nginga sampi ariati Nehemia betapa ia bisik komitmen kat ngangkat ke bangsa yang main. Okay. Yang kedua, bertanggungjawab seperti Nehemia. Setelah Nehemia mendengar dari saudaranya Hanami apa yang berlaku terhadap bangsanya, beliau terus berdoa dan menjalankan tugas sebagai anak Allah untuk membina kota Yerusalem dan mengangkat bangsanya semula. Begitu juga kita sebagai hamba Allah, kita harus sentiasa bertanggungjawab dan menolong dari segi sosial, community dan rohani, baik di gereja ataupun di luar gereja, agar kita seperti garam dan cahaya di Matius bab 5 13 ke 5 15 untuk memberi bersinar terhadap orang supaya mereka melihat perbuatan kita yang baik lalu memuji Bapa kamu yang di syurga. Okay. Kita berdoa. Nehemia style dengar dari saudara yang Nehemia betapa susahnya bangsa yang ya lalu terteguk, lalu bisik tanggungjawab dan komitmen ke angkat ke bangsa yang baru. Ya sebenarnya uliah ngai ngai lelak ngai pulai ke baru. Israel ke kapak guna ya dia pak raja maya pangkat dia besar ba. Dia dah pangkat dia cup bearer, maksudnya orang dipercayai oleh raja maya. Kira orang paling tinggi maya. Yang orang dipercayai oleh raja je boleh meri apa nama ngirup ke Allah. Tapi ia bising ngeman hati ti kak ngangkat ke bangsa yang baru. Betambah nya kitai bisi ka bisi contoh perangai teladan baka Nehemiah lah awak kitai baka kitai tu kita awak bisi ati ka ngangkat ke bangsa kitai baru baik ke gereja, baik tempat luar, awak kitai ulih beri impact awak orang luar nemu betapa Tuhan kitai sembah lah. Okay. Yang last sekali lah. Ni kita angkat tu. Okay. Last sekali. Tu. Last sekali. Tuhan melihat kesetiaan Nehemiah. Pembinaan semula tembok Yerusalem adalah satu projek pembinaan terbesar yang pernah kita dengar. Apa yang dilakukan Nehemiah adalah sesuatu yang luar biasa dan itu adalah kesaksian yang luar biasa tentang Tuhan yang bekerja melalui individu. Kerja keras dan memerlukan banyak orang. Banyak yang membuat pengorbanan yang besar untuk Tuhan. Ingat, Tuhan memperhatikan setiap pengorbanan kita dari segi komitmen, tenaga dan masa. Tuhan akan sentiasa memberkati dan membuka jalan kepada umat yang yang kesetiaan kepadanya. Okay. Kita medak hari mula sampai ke habis, kita medak kati komitmen Nehemiah, kesetiaan yang akan angkat ke bangsa ya. Hari yang membina tembok, dasar tembok kati yang kami bangsa ya pulai ke Allah Ta'ala, mengaku dosa sampai ke yang ngatur ke pemetap pendiau tidak bangsa Israel Pak Jerusalem. Tuhan medak kesetiaan. Makanya kita megak kita bahkan ni kita kerja Tuhan, Tuhan tetap ingat kita. Tuhan tetap melihat kesetiaan kita, komitmen masa kita, pengorbanan kita bak ya. Untuk mengejar pengawak ya, maka kita kerja ladang ya lah. Tuhan nemu hati kita, benda kita mai kita kerja ladang ya. Di masa kita menuai, di masa kita mai bangsa kita, sebagai ke pulai ke Allah Taala. Okay, nyari aku. Okay. Tidak boleh. Okay, thank you. Lister tekan stop share. Kena, okay, tekan stop share. Eh, ke atas ya. Okay, terima kasih, Alistair. Berjaring dengan Alistair. Okay, aku rindu belajar pasal kitab Nehemiah tu. Semua yang memang mana magang. Ya, tapi lebih maya kita mendak Nehemiah tu nya kebuah mayuh bala pastor-pastor, bala orang titanya sedak yang mayuh beri training pasal Nehemiah laban ya siku ari uteti namanya satu teladan ti mai impact ti besar ngagai semua orang, lebih gi ngagai orang ti meneruskan satu namanya dalam maka kepimpinan, dalam kepimpinan. Okey, nama teti dipedak kita ba Nehemiah tu nya munyi ke daripada Alistair tadi, Nehemiah tu siku orang ti pendoa, siku orang ti bersampi mega yang ngenulu ke Tuhan dalam semua ya. Yang nak nyala-nyala baka kita ke dia tu, kita mega dah di ukai dilatih hari subak nang kita nemu nya nang segi patut pengawak ti patut. Dan kita mendak ba zaman subak ya, sebedau Jesus ada, kita mendak bala nabi-nabi, kita mendak bala sedak tu tadi, sedak Nehemiah tu tadi bekerja keras. Lebuh maya sedak yang mendak kuasa Tuhan bekerja, makin sedak ya semak agi ngau Tuhan. Sedak mendak melalui mayuh cabaran. Jadi kesimpulan kuba keterubahnya aku lebuh maya aku ninga hari hari Alistair tadi inya kitab Nehemiah tu memberikan pengajaran lebuh maya kita ninga tadi kita nemu kemenangan. Lebuh maya Nehemiah nempuh mayuh cabaran, ia boleh kemenangan. Laban ia percaya kuasa Tuhan ti bekerja dalam pelayanannya. Ia percaya kuasa Tuhan bekerja dalam pekerjaannya. Reti tadi berkeni yang kerja ke rumah namanya kota namanya tadi 52 hari, ya, temboknya tadi 52 hari, semuanya adalah kuasa Tuhan, ya. Yang kedua, nama tidak pedak aku beritu untuk menjadi pemimpin yang baik, untuk menjadi setiap pemimpin di mana siku-siku orangnya, seseorangnya perlu bakal bisi ngembuan sifat bahkan Nehemiah. Contohnya rajin bersampi. Okay. Kadang-kadang kita enda nemu nama situasi siku-siku orang, tetapi kita meda, kita belajar ari meda Nehemiah tu, iya siku orang ti rajin besampi. Nya kedua, nama dipeda ba sifat Nehemiah tu, iya siku orang ti bersemangat. Okay, nanti kita baca buku Nehemiah tu ari pun sampai penghujung. Nehemiah tu nang orang ti bersemangat amat, bersemarak amat. Ngau lebih gi ia mempunyai satu gi credibility Nehemiah tu yang ngagak totally penyerahan ngagai Tuhan. Bunyi ke list tadi kemedak bisi integrity, murah hati. Kita medak mayuh pemimpin-pemimpin kita ba gereja. Okaynya ba gereja aja. Lebih gi aku lebih maya aku medak lebih maya aku belajar, lebuh maya aku medak sikap kepimpinan Nehemiah tu, aku medak mayuh mega bala kita ditu. Ya, kita ti bergawak ngau orang ti luar. Kita mempunyai satu integriti, integriti kita bisi. Kita ngembuan nama ti bisi ban Nehemiah tu, ya. Ini juluk ati Nehemiah tu ianya kena ngangkat ke bangsa ya. Nya ati ya ti bala-bala kerinduan ti balik bala besai. Lalu ketiga ianya hari kehidupan Nehemiah, kita nemu Tuhan boleh ngena siapa-siapa aja yang pengembuan ati ti terbeban ngagai pengawak ya. Ya, Tuhan bekerja ngagai nuan ngau aku. Tuhan bekerja ba Nehemiah. Kita mendak Nehemiah, kita mendak Ruth, kita mendak Esther, kita mendak Moses semuanya. Tuhan bekerja ba sidak ya. Sidak juga ya, Tuhan memakai sidak ya. Tuhan mega boleh mengena kita semua jadi ke perengkaya. Amen. Lalu satu titik bak penghujungnya aku mendak ditu inya Nehemiah mempunyai satu sama yang ngau Jesus. Ya, satu kasih yang berkobar-kobar ngagai umat Tuhan. Ya. Nama kita mendak berkeni sedaya berkobar-kobar, ingat sedap berkobar-kobar bersampi. Kita mendak orang kita balah kita megak berkobar-kobar bersampi, bersemarak bersampi nyerah ke menua bangsa kita, kepimpinan kita, menua kita lebih gi ya, para pemimpin kita, siapa-siapa menteri kita, ngau negara kita, menua seluruh dunia tu bersemarak kita nyerah kenyak bat Tuhan. Berkenyak megak Nehemiah. Kita mendak kesaksian Nehemiah tu ianya titik utai dipedak kita itu ianya ya siku orang ti bersampi. Ya nyerah ke penghidup yang ngagai Tuhan, yang nyerah ke pengawak yang ngagai Tuhan. Aku megak bersampi nyerah ngagai bersampi ke kita semua ditu. Kita tigawak bat luar dia, Sis Roslyn, ya, Sis Christina, Sis Angin, Brother Daniel, Laga, Alistair, Sis Nain. Aku bersampi Tuhan merekat ke kita. Lebuh maya kita memimpin bak siti-siti department kita, Tuhan ngena kita. Ya, jadi kita megak ngembuan satu bakal Nehemiah tu. Awak ke lebuh maya orang beri tugasan ngagai kita. Dulu ke Tuhan dalam semua pengawak. Walaupun nya bangsa orang bukai, dan kita percaya lebuh maya kita nyerah, orang terpedak ke mulia Tuhan mancar atas hidup kita. Lalu integriti, orang mendak integriti bisi bagi kita. Lalu lebuh maya orang bisi mendak integriti bisi bagi kita, komitmen bisi bagi kita. Wow, nyak menanda ke Tuhan luar biasa dalam kehidupan kita. Amen. Okey, terima kasih Alistair ke pasal Nehemiah tu. Ngotong mega kedua, aku dekat nyerah ngagai Sis Nain. Selamat lemai. Selamat lemai. Angin eh. Nyako nentu tak cerana dinga. Aku minta ampun ngagai bala kitai laban aku ndak boleh namanya nadai ngena slide ke kitanya. Kena aku baca baca tulis aku betul aja. Nanti kita nadai boleh medak lah. Jadi minta okay, ninga, aku ngarap diri oleh macam tu ngau terang laban kadang-kadang menyikut aku tulis aku tu lepas mata kena tu lansiak ni berimbik-rimbik kadang tu terang oleh aku berniang mak amat. Jadi aku berengkah dia tu. Jadi aku baca surat simpul ngagai menua dekelusi. Jadi latar belakang A, latar belakang B, pengenalan D, nama utai kenyadi. Iya lagi. Nyadi keterubah tu surat Saint Paul ngagai orang di Kolosi. Surat Saint Paul ngagai orang di Kolosi ditulis ngagai eklesia di Kolosi, sebuah nengeri ke di menua Asia adap ke timur nengeri Epesus. Eklesia tu ukai ditumbuhka Paul tang Paul berasai betanggungjawap ke eklesia nya laban eklesia nya dalam kandang menua ti dikemataka iya. Nyadi nya alai iya ngasuh nembiak Tuhan bejalai ngagai Epesus, indu nengeri menua Asia dipegai perintah Rome. Ngagai eklesia nya laban Paul bisi udah ninga pasal pengajar ti pelesu tauka dikumbai kitai orang ke ngajar ajaran sesat. Baka pengajar nya udah madah ngagai sida enti orang keran deka nemu Allah Taala lalu nerima pengelepas. Tauka perintah. Nambahka nya, ku bala pengajar nya, orang enda tau enda ngereja sekeda utai nitihka atur pengarap baka betutus lalu nitihka adat ti terit pasal pemakai enggau utai bukai. Peratika Tikikus enggau Onesimus ke meri surat Paul tu ngagai menua orang di Kolosi. Onesimus tu siku ulun ti dikenang Paul dalam surat iya ngagai Pilemon. Surat tu ditulis Paul dalam rumah jil di Rome entara 61 ngagai 63 AD. Pengenalan Paul nulis surat tu kena iya ngelaban uhh sara iya tadi ari utai ke diperatika aku ba tu. Kitai meda taja pan uhh menua Kolosi iya betanggungjawab laban menua nya kena pegai dek mata ke iya. Iya lalu iya ditambahka ninga bisi ajaran sesat ba menua nya lalu iya deka mai rayat mai eklesia ba menua Kolosi nya pulai ngagai Tuhan baru. Nyadi iya lalu ngasuh nembiak Tuhan bejalai ngagai menua nya lalu mai orang mai berita manah ngagai menua nya ngawakka ngiring orang nya pulai ngagai Allah Taala. Nya ti dipaham aku laban iya keras keran ati mai orang nitih ngereja laban iya enggai ke nembiak ba menua Kelusi nya de tesat nitihka pengarap ke dajar orang ngena ajaran sesat. Iya berati lalu baka orang ke sama bekereja enggau iya baka Onesimus nya ke bekereja enggau iya mega siku ulun ke kenang iya ba Pilemon. Iya ke dalam rumah jil. Taja pia dalam rumah jil, iya sigi keran ati deka mai orang di menua Kolosi dia sama uhh nyembah Tuhan Jesus. Nyadi ba pengenalan uhh surat Paul tu dikena iya ngelaban ajaran nya uhh ngena ajar orang Kristian ti bendar. Batang surat saut Paul nya pasal Jesus Kristus ke ulih meri pengelepas lalu enggau utai ti dikarapka sida iya semina ngejangka sida Kristus ulih Kristus Allah Taala ulih ngaga dunya lalu ulih Kristus iya mai dunya pulai ngagai iya empu. Semina dalam Kristus aja. Dunya deka dilepaska sida dilepaska. Paul lalu madah ngagai reti ajar nya dalam pengidup sida ke arap. Pun jaku. Kristus. Surat ari Paul, rasul Jesus Kristus ulih peneka Allah Taala enggau ari menyadi kitai Timoti, ngagai bala nembiak Tuhan enggau ngagai menyadi lelaki enggau menyadi indu tetap ati ngagai Kristus di Kolosi awakka Allah Taala ti Apai kitai meri berekat enggau pemaik. Nya alai chukup manah. Paul ditu keran ati deka mai orang ngagai ajaran ti Kristian ti bendar lalu ngasuh mai orang keluar lepas ari ajaran sesat lalu mai orang ngagai penampak keluar ari utai ari ajaran ari kuasa pemetang. Nya meh reti jaku Jesus jaku surat Paul ditu. Ngambika kitai nitihka pengidup ti ajar iya lalu surat Paul mega ngasuh kitai nitihka baka. Begulai baka kitai ke menyadi Kristus dikelusi awakka Allah Taala ti Apai kitai meri berekat enggau pemaik ngagai pengidup kitai. Lalu tiga isi surat Kolosi. Isi surat Kolosi ulih dibagi empat. Keterubah iya nya sembiang terima kasih, bejaku ke pengidup ti chukup dalam Kristus sereta mati tauka idup enggau Kristus. Iya nya pengidup ti lama enggau baru sereta kaul pendiau diri dalam pengidup ti baru. Jaku ajar sereta pengujung tabi bagi satu madahka sampi terima kasih isi ba bagi tu seruran meri terima kasih ngagai Allah Taala. Paul madah ba ayat 4, laban kami bisi ninga pasal pengarap kita ke Jesus Kristus enggau pasal pengerindu kita ke semua nembiak Tuhan. Kita udah ninga pasal pengadang tu suba dalam pesan ti bendar iya nya Berita Manah. Bisi siku orang nama Epapas, orang ke sama bekereja enggau Paul. Epapas nya orang ke tetap ati bekereja ke Kristus lalu iya udah madah ngagai kami pasal pengerindu kita dalam Roh Kudus. Paul nadai ngetu bepesan madahka berita manah nya. Laban Paul enda keras mai orang di menua Kolosi nitihka pengarap ti bendar, enda ngasuh orang ngejang lalu nitihka pengadang ari Allah Taala lalu iya mai orang ningaka berita manah. Nyadi Ke nya nyadi ba ketika tu besampi ke orang raban ba Kolosi minta orang di Kolosi dipenuh dalam enggau pemereti ti datai ari Roh Kudus. Selalu idup nitihka jalai Tuhan sereta pengerinduka ati Iya lebuh ngereja semua pengawa ti manah sereta mansang dalam penemu pasal Allah Taala, pia mega kering ulih semua pengering ti datai ari kuasa Iya ti bemulia, lalu tan natka semua pemerinsa enggau ati ti liat. Paul ngajar madah Jesus nya ngelepaska ari kuasa pemetang lalu mindahka kitai ngagai Perintah Anak ti dikerinduka Iya nebus kitai. Reti nya, ngampun dosa kitai, Kristus enggau pengawa Iya, Kristus nya meh gamal Allah Taala ti enda ulih dipeda. Semua utai ti di serega enggau di dunya udah digaga ulih Kristus. Kristus endang udah bisi dulu ari semua utai lalu semua utai Iya nya Eklisia Kristus nyadika pun anak keterubah diangkatka ari mati ngambika iya ari atas semua. Nya alai ditu kitai meda pengeran ati Paul deka ngangkatka bansa menua di Kolosi din nyadi iya mai kitai sama kering nat ke pemerinsa nat ke pemedis lebuh kitai napi semua penguji juk awak ke kitai ulih bulih pengelepas ari kuasa pemetang lalu mindah ke kitai ngagai kuasa penampak lalu awak ke kitai dikerindu ke Tuhan ti endang nebus dosa kitai. Nyadi kedua iti. Jaku tentang pemendar Paul bekereja ke orang di Kolosi ngajar, nangkan sereta meransang. Begempung dalam pengerindu ngambika sida meretika semua utai lalu nemu misteri Allah Taala, iya nya Kristus empu. Chunto bab 3 ke alai semua penemu dalam enggau penemu dilalaika. Ayat 4, Aku nyebut tu ngambika orang enda ulih nipu kita ngena kelakar ti manah didinga. Laban taja pan aku enda begulai enggau kita batang tubuh, tang aku begulai enggau kita dalam roh. Lalu aku gaga meda kita sati sereta tegap dalam pengarap kita ke Kristus. Nya isi kedua iya nya tentang pengidup ti penuh dalam Kristus. Ayat 6 nyadi laban kita udah nerima Jesus nyadika Tuhan kita awakka kita majak idup dalam Iya. Dalam pengarap nitihka ajar ti udah diberi ngagai Anang nejuka orang nipu kita ngena penemu enggau kelakar ti nadai reti ti datai ari ajar mensia ti datai ari ajar bala roh ti merintah di langit enggau di dunya tu. Bejaku tentang mati idup enggau Kristus enti kitai udah mati enggau Kristus lalu udah dilepaska ari roh merintah di langit enggau di dunya, kitai enda agi diau di empu dunya, tang diau di empu Kristus. Nya alai kitai meda Paul nulis surat tu keras ati deka meransang kitai begempung ngambika kitai meretika semua utai ti da dalam misteri Allah Taala nya. Laban pengidup kitai tu dilalaika lalu ngambika orang ke Orang ke ka nipu kitai ngena kelakar ti manah didinga awakka kitai enda alah ngapa lalu kitai ulih begulai taja iya iya. Begulai enggau kita dalam roh lalu awakka Tuhan meri kitai sama sati sereta tegap dalam pengarap kitai ke Roh Kudus. Pia mega awakka kitai tumbuh ba urat sereta mansang dalam iya nyadi tegap dalam pengarap. Nya ti balat negu ati aku lalu ngambika kitai enda kena tipu orang ngena jaku kelakar ti nadai reti lalu ajar ke ari datai ari mensia ukai ari Tuhan lalu merintah iya ke merintah di langit enggau di dunya. Bejaku tentang mati enggau idup ngambika kitai enti kitai arap kitai nang udah dilepaska ari perintah Langit enggau dunya kitai enda agi diau nitihka peneka ati diri empu lalu nitihka pendiau Jesus Kristus. Bab 3 ayat 1 ngagai 25 ngajar kitai Nya alai, bunuh semua pengingin dunya ti dalam kita, pengawa bambai, ulah ti kamah, runding ti kamah, pengingin ti jai enggau penemu. Reti nya, nyembah keramba nya alai ti nyungkak nya utai ti nyungkak Allah Taala ringat ngagai orang ke enda ngasi. Ayat 7, Nya meh gaya pengidup kita suba lebuh kita agi nitihka pengingin dunya. Ayat 8, Tang diatu buai semua utai nya ari kita, baka pengeringat, ati ti ngeransi, ati ti bedendam, ati ti seruran deka bejakuka orang, enggau jaku ti kamah. Anang bula ka pangan diri, laban kita udah ngelengkaka pengidup ti lama enggau semua pengawa iya. Diatu udah nyadi mensia ti baru, ke majak diubah nyadi baru. Kita udah dipilih Allah Taala nyadi orang ke kudus sereta dikerinduka Iya. Rasukka meh penyiru, penelap ati ti baruh, ati ti nemu nunduk ngagai pangan diri. Enggau ati ti liat sabar enggau pangan diri, lalu ampu ngampun pangan diri enti kita bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri, baka Tuhan ti udah ngampun kitai. Baka nya mega kitai ngampun pangan diri. Semua utai nyadi siti uhh lebih agi semua rasuk ke pengerindu kena ngempung semua utai nyadi siti lalu awakka pemaik Kristus merinsa merintah dalam ati kita laban semua kita udah dikangauka ngagai pemaik nya dalam siti tubuh. Nya alai aku meda ditu uhh. Nitihka pengingin ati, pengingin dunya laban utai nya ti mai kitai ngejang ari Allah Taala nyungkak pengeringat Allah Taala lalu ngasuh kitai idup kitai pun bepura-pura laban kitai nitihka peneka ati diri empu lalu diau pendia ngasuh kitai anang nitihka pengeringat ngeransi ngasuh kitai bebaik enggau diri sama diri ngasuh kitai bebaik enggau pangan diri anang bejaku baka kitai bejaku betenah ngagai pangan ke lalu nyadi mensia ke baru lalu awakka kitai nyadi penemu kitai neladan gamal Allah Taala empu baka ti udah dipilih Allah Taala awakka kitai mega nyadi orang ti kudus sereta dikerinduka Iya. Baka nya mega ti kitai ngampun orang Tuhan mega ti ka ngampunka kitai. Dalam pemaik Kristus. Alai ngagai ke tu seruran beterima kasih lalu seruran beterima kasih awakka semua jaku Kristus diau dalam kita ajar lalu rara pangan diri ngena semua penemu dalam lalu Belagu ngagai Allah Taala enggau ati ti beterima kasih dalam semua utai ti dikereja kita nemu ke nya ngena jaku tauka ngena pengawa. Kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus. Meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam nama Iya. Nya meh utai ke berat deka dikemeratka iya ngasuh kitai seruran beterima kasih ngagai Allah Taala awakka kitai nginsur dalam nginsur pendiau diri nitihka pengerindu Allah Taala. Nya alai bagi empat tu nama utai ke nyadi. Paul Lesu, ajar Lesu minta raban Kolosi terus bepanggai ba Tuhan, ngajar ngasuh meda semua personaliti ati Allah Taala udah ngaga diau gaga diau dalam Kristus Allah Taala udah gaga ati mai semua utai bebaik enggau Allah Taala empu, nemu ke nya di dunya tauka di serega. Ulih darah Kristus ti dituang ba kayu regang nya meh dikena Iya ngampun semua kitai. Udah dibai udah dibai Kristus bebaik enggau Allah Taala ngena tubuh Kristus empu, jaku tangkan, surat ajar genap iku orang ngena semua penemu dalam ngambika genap iku chukup badas dalam Kristus. Nya alai enti kita udah diangkatka idup baru enggau Kristus, tumpuka ati kita. Aplikasi tau nyadi kitai meda ditu Allah Taala endang enggau ati ti keras deka mai Paul madahka Allah Taala deka mai kitai bebaik enggau iya nyadi Paul mega nangkan kitai ngambika kitai anang ningaka anang alah laban penemu ajaran sesat nya tadi ajaran palsu ngagai raban awakka kitai baka bepanggai terus ba Tuhan. Nitihka ajar iya, nitihka personaliti iya diau dalam Kristus. Nyadi aplikasi tauka utai ti udah ke ulih dipelajarka ari Kolosi lalu dikereja ba pengidup kitai. Utai ti ulih dipelajar ba Kolosi nama pekara ajar ti tau diambi ke ajar kitai lalu bepanggai teguh ba pengarap awakka ulih ngelaban ajar ti pelesu. Pendiau enggau pengawa Kristus ulih negapka pengarap sereta kitai nyadi kudus ba mua Tuhan. Diau begempung dalam Tuhan nyadi meh orang ti menggaika pengidup ti baru dalam Tuhan Jesus. Ngingatka kitai, Paul ti madah iya seruran bebendar amat besampi ke bala raban ba Kolosi ngambika nyadi orang ke besai tuai dalam pengarap lalu nemu semua peneka Allah Taala, berundingka utai serega ukai berundingka utai dunya. Nangi B. Nangi ke Tuhan. Ayat 22 Kita ke ulun, ngasi ke Tuan kita dalam semua utai, ulih ukai semina lebuh sida meda kita, ketegal kita pedis ati kita laban kita nangi ke Tuhan. Ayat 23 Kereja semua utai enggau pengambis ati kita baka ke bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Laban kita nemu, kita deka nerima ari Tuhan pesaka nyadika upah kita laban kita udah bekereja ke Tuhan. Si pengidup dalam Kristus. Laban kita udah mati lalu ngidup pengidup kita diatu dilalaika enggau Kristus dalam Allah Taala lebuh Kristus ti nyadi pengidup kitai pegari. Kita deka mega pegari enggau Iya dalam mulia. Nya alai kitai meda ditu kitai mesti ngelaban ngelaban penemu lalu pengawa awakka kitai tegap dalam pengarap sereta nyadi kudus ba mua Tuhan. Nyadi nyadi meh kitai baka pengarap. Nyadi penemu besai tuai tu awakka kitai mansang lalu baka orang tuai matang udah matang lalu matang dalam pengarap nemu baka ayat ngasi ke baka iya madah orang ke ulun ngasi ke orang ti ke orang ti ngaji sida iya. Sida iya nya baka kuli. Awakka anang semina minta uhh baka sida iya minta diri dikerindu lebuh orang bisi meda sida dia lalu sida enda ngereja pengawa lebuh maya tuan sida tukey sida nadai. Baka nya anang nyadi kereja semua utai nya enggau pengabis ati kereja ke Tuhan baka nya mega kitai kereja ke tuai kitai. Nyadi kitai ngujung kitai deka nerima upah ari Tuhan enti kitai kereja enggau manah. Baka kitai ti behabis ati rindu ke Tuhan. Si pengidup dalam Kristus pengidup kitai pegari lalu kitai mega deka pegari iya pegari enggau iya dalam mulia. Dikaul enggau pangan diri dalam pengidup ti baru. Patut nunda kitai kitai patut nunda teladan ba Bup Kudus kaul laki bini awak anak apai indai dalam ruang bilik mesti rindu sereta bebasaka pangan diri. Tau peda ba ayat Bab 3 ayat 3, 13 ngagai 25. Kita ke bini nunda nunduk ngagai laki kita laban nya endang patut dikereja kita dalam Tuhan. Kita ke laki rinduka bini kita lalu anang kasar enggau sida. Kita ke anak ngasika apai indai kita dalam semua utai lebuh laban nya ngerinduka ati Tuhan. Kita ke apai anang ngereja. semangat. Lalu ke penutup nyadi meh nyadi meh untuk awak ke jaku Tuhan ba Kolosi ulih ngeringka agi pengarap kitai ngajar tentang kaul enggau Jesus, kaul diri sebilik. Paul nulis surat tu kena nentuka sereta ngeringka raban di Kolosi ba pengarap. Jaku tabi ti penudi ayat 18 Aku, Paul, nulis leka jaku tu, kingatka aku ditanchang ngena rantai awakka Allah Taala merekatka kita ke kita. Nya alai jaku ditu. Kau iya ngasuh kitai bekaul manah enggau diri diri sebilik, diri melaki bini, anak ngasuh kitai bebagi meh ngasuh kitai ngasi apai baka laki mesti rinduka bini. Mesti basa ka apai indai lalu ngereja utai ti ngasuh lalu apai indai mega anang ngereja utai ti ngasuh anak kitai ulih ringat awai ke sida alah semangat. Pia mega tentang kaul enggau Jesus Paul madah raban di Kolosi ba pengarap. Jaku tabi. Penudi ayat aku ku iya, Paul nulis jaku tu, Kingatka aku ditanchang. Amat taja iya ditanchang, iya ke diau ba rumah jil kitai nemu Paul tu nah diau ba rumah jil ti iya kena macha surat tu, ngaga nulis surat tu, surat Kolosi. Tang iya bendar deka mai kitai. Taja iya ditanchang, iya ngena rantai awakka Allah Taala iya mai kitai chaya ke Allah Taala awakka Allah Taala merekatka kitai semua. Nya ka nya. Terima kasih. Puji Tuhan. Wah, sampai jari kitai. Wah, asai ku asai ke ninga ninga nama nya orang ke ba radio asai ku. Manah. Wah. Tu baru Iban. Kesal. Kesal. Iban nang sigi wah. Au ya meh. Dia tu Iban nang tu datai. Ya meh kadang-kadang nya meh ba kuasa aku merening tulis kumpu. No, mana mana. Aku madah ke baik buah lah ko aku, aku macha, aku nulis, aku nguji macha utai kena ada tulis aku empu. Lagi enti nya aku ngena slide lagi aku nyu enti laban mai tu iya tiba-tiba mai aku bekunsi. Ngai ke lagi pedis dah aku rangka. Ngiga orang. Ya. Okey, terima kasih Sis Nain. Cukup manah mega kedua tu. Aku rasa iya bakal bisi satu kesinambungan baka contoh ari Nehemiah tadi, ari sikup kepimpinan kitai meda Nehemiah bekeni, pulai baru kitai ngagai Paul bekeni. Lebuh maya bejaku pasal Kolose tu, nama utai ti nyadi ba Kolose, ajaran-ajaran palsu ba Kolose, aku ngasaika aku nemu nyimit nama kebuah Paul bejaku ke pasal tu ba menua Kolose, Laban iya, Paul berasai betanggungjawap ngagai eklisia iya ba menua Kolosi. Kolosi tu terletak ba menua Turki. Ti suba Kolosi dikangau orang, tang diatu dikangau sida Turki. Nyadi aku enggau Andy, kami duai dah bisi kia taun lepas ngagai endur tu di mana diatu tempat nya hanya tinggal nama nya keni ku orang madah nya? Kayu aja. Kayu aja. Bangunan pun nadai, semua nadai. So, tang lebuh maya kami belajar sejarah pasal Kolose tu, dia dia aku ngasai ke satu titik nama ti diajar dipadah ke Sis Nain tadi, inya pasal satu titik nekan jaku tangkan. Laban lebuh maya Paul bejaku ke tu, iya dah nemu nama utai ke nyadi ba menua Kolosi. Ti kita meda, enti kita ngagai Turkey ke diatu, Turkey 100% menua Islam. Okay, kita meda suba, okay, kita meda contohnya, contohlah. Nineveh, nemu kita pasal Nineveh, ianya Jonah. Jonah kayak kata, ya Jonah. Kelalu. Okay. Nineveh terletak ba Iraq. Bayangkan kita. Suba ukai main kita penginjil kita orang ti tanya nya mendirikan maka altar ba siti-siti menua. Tang dia tu contoh ya ba Turki, lebuh maya ka aku kami dua Andy ba Turki, indah siti Masjid Sophia ti baru-baru tu menteri kita Azmin masuk kia. Subanya adalah gereja. Tapi udah dia tu diconvert ngagai masjid besar. Sayau. Nama kebuah kita mendak bar itu aku belajar lebih maya aku tiba-tiba terlintas dalam hati aku. Macam Paul dah nemu nama utai ke nyadi bak menuanya. Nya kebuah ya seruran meri jaku tangkan. Seruran maka kita mendak bak beka di pada asis lain tadi hari bab 1 sampai ke bab 4. Paul semampai meri jaku tangkan ngau jaku peransang. Nak nyala-nyala baka kita ke dia tu mah. Nanti baka Paul tu tadi nak nyala baka kita semua ditu. Kita semampai meri jaku tangkan dengan anak kita, kita semampai meri jaku tangkan dengan bangsa ngau menua kita. Nanti kita nada terus bergerak baka Nehemiah yang berkobar-kobar, contoh tadi berkobar-kobar, nama utai tu nyadi ba Malaysia ita. Ya? Nak mustahil ya utai tu boleh terjadi bakal ba menua Europe utai tu dah nya ya. Mungkin satu hari lah udah COVID tu habis, kita akan agak lawatan yang ke menua ti dari gagai Paul, kita akan mendak belajar punya. Nak nyala-nyala lebuh maya kita mendak belajar pasal sejarah tu, ya mendak pulai baru ngagai aplikasi kita ke dia tu. Nanti kita nak ngambil berat, nanti kita nak ngambil namanya authority pada tu, generasi kita ialah yang akan pedis. Aku mendak generasi yang ke dia tu, lebuh maya yang jaku ke pasal bab keempat tadi. Cukup yang meri aku tersentuh bidia mega, lebuh jaku ke pasal laki bini, bala anak, okay? Jadi ulun, ya bentuk bab Kolosi sebab memang terkenal. Pelacuran memang nombor satu. Lebuh maya tu guide-nya madah lah aku tu. Nak tu nemu ceritanya tapi tu guide madah tu sudah terlalu semak rumah sudah ya hingga kan pelacuran tertinggi bermenuanya. Lalu namanya nya kebuah Paul sampai nekan ke kawal laki bini, bala anak semua. Laban terlalu aktif sosial sudah masa subak. Yang lain yang memberikan kita satu inspirasi baru bekerja tu. Aku ngasai ke utai tu datai baku tadi, nyep jakuk pasal kita munyi ke Pastor Gaman selalu nyebut, kita mesti ngambil bagi, ngambil tempat. Bab penduduk kita. Reti tadi, bakal contoh tadi, kita perlu okay, hanya beri peransang tu berjakuk ngagai anak kita, berjakuk ngagai orang tinggi kita. Ya, lalu lebih jadi ke garam ngau penampak dunia. Terima kasih Sis Nain, aku megak boleh sesuatu yang baru malam tu. Hari Nehemiah aku belajar pasal kepimpinan, aku megak semua kami diberkati. Hari Paul megak kita bedak ya. Paul bukan hanya beri jaku tangkan bab Kolose tu. Paul beri jaku tangkan ngagai kita ke dia tu. Kita ti dia tu tidak nemu pemendar yang mesti lepas ke kita. Anang kompromi munyi ke Sis Rosin 2 minggu ti kudah. Anang kompromi ngau utai ti kudah. Tang kita mesti munyi ke tadi jujur, mesti integriti, mesti membuat kepimpinan kita. Lebih kita itu penitih Jesus. Amen. So nyak kita hari belajar kita bab Kolosi. Ngau tu kita megakkan ingai penulis sekali Sis Angin. Ya, Sis Angin. Lagi kak berjakuk tang mangai kemasan nak cukup. Okay, Sis Angin. Teruskan. Okay. Terima kasih, Pastor. Okay, selamat lemai menyadi dalam Tuhan. Jadi lemai tu aku dekat mai kita fungsi ke jakuk Tuhan ba Bub Rom. Aku nak ada yang guna slide out, mai baca aja betul. Ah, okay. Minta ampun menyadi out te kursi ku tu lagi nak nyentuh ke bisik kurang. Minta ampun, okay. Jadi Bub Rom tu ditulis oleh Rasul Paul. Okay. Rasul Paul tu enyak sikut rasul tidak kena Tuhan, kena menjangkau jiwa-jiwa ba menua Rom mayanya. Okay. Bub Rom tu mega bisi 16 pasal. Rasul Paul tu nulis Bub Rom tu nerang kutai ti ditemu ya pasal pengarap orang Kristian. Ngau jalai pengarapnya tahu dikena sidak dalam penghidup sidak tiap hari. Surat tu ngundan pesan maduk silia ari Paul nanti dibanding dengan surat iti bukai. Injil Rom tu bisi 16 iti pasal. Injil Rom tu mandangka jalai Allah Taala ngaga mensia nyadi lurus di mua Iya, iya nya ulih pengarap kenyau ari pun ari ke ujung. Bisi dinga kini? Bisi. Ah, okey. Bisi, bisi, bisi. Manah. Ah, mereka nadai dinga ko aku. Okey. Ba bup Rom tu inya bisi tujuh iti ripih surat tu deh. Ba pertama pun jaku enggau batang pesan. Kedua, semua mensia begunaka pengelepas. Ketiga, jalai Allah Taala meri pengelepas. Keempat, pengidup ti baru dalam Kristus. Kelima, orang Israel dalam Allah Taala. Keenam, perangai orang Kristian. Tujuh, penutup enggau pa jaku pesan ari Paul. Kitai meda ba kesatu iya nya pun jaku enggau batang pesan. Rasul Paul nyerita ke berita manah pasal pengada Tuhan Jesus dunya tu tudah semaya mai pengelepas ngagai mensia. Iya ngansang bala eklisia Rome awakka ngasi sereta arapka Tuhan Jesus ti ada dunya mai pengelepas sereta pemaik setiap iku ti bedosa. Paul mega madahka Allah Taala nyelamatka genap iku orang ti arap, keterubah orang Judah lalu mega orang bansa bukai. Rasul Paul mega madah, semina nengah pengarap kitai ke Tuhan, kitai ulih bebaik enggau Iya. Okay, kitai meda ba ayat kedua. Ba semua mensia begunaka pengelepas. Rasul Paul nangkan bala eklisia ba Rome nesal ati sereta ngelengkaka dosa sida. Pemendar pasal Allah Taala nadai agi ba sida. Ba Rome kitai meda ba Rome 1, 23, 21 enggau 23, laban taja pen sida nemu Allah Taala, tang sida enda ngemesaika Iya nyadika Allah Taala tauka meri terima kasih ngagai Iya. Tang sida berundingka utai ti nadai guna, lalu runding sida mapap sereta penuh laban pemetang. Sida ngumbai diri bepenemu-dalam, tang sida beli. Sida lalu nyilih mulia Allah Taala ti idup belama iya enggau engkeramba ti digaga neladan gamal mensia, ti enda ulih idup belama iya tauka neladan gamal burung tauka jelu tauka ular. Iya nya ala nya alai Allah Taala nejuka sida ngambika sida ngamahka tubuh diri enggau pangan diri. Laban sida nyilih pemendar pasal Allah Taala enggau mula lalu nyembah sereta betuai ke utai ti digaga Allah Taala. Sida mega ukai nyembah Allah Taala empu ke ngaga semua utai ti patut dipuji belama iya. Sida penuh laban genap bengkah macam penyalah, penyai, pengamu, ati ti bedi ke orang, sida kepapas, munuh orang, belaya, ngelakar, sida bedendam, jaku ke orang, bejai ke orang, begedi ke Allah Taala, nadai nemu bebasa ke orang. Sida mega sumbung, temegah, ngaga penyai, ngelaban apai indai, beli, enda tetap ati, nadai nemu berunding ke orang, nadai nemu kasih ke orang. Semua utai tu nadai reti magang menyadi, semua utai tu semina ngasuh kitai jauh ari mulia Allah Taala. Tu mega enda nyalah-nyalah baka kitai bedau nemu Tuhan suba tu. Baka kitai bedau nemu Tuhan suba, pengidup kitai mega dipenuh ulih kuasa pemetang. Pengidup kitai ti enda nemu Allah Taala. Pengidup kitai ti agi enggau orang miring, bedau nemu Tuhan, enggau orang begenselan, bebunuhka babi, bebunuhka manuk. Kitai enda ngelala Petara ti ke bendar. Ba ketiga mega jalai Allah Taala meri pengelas iya nya ba Rom 3:10 ngagai 12, munyi ti udah ditulis, Nadai siku ke lurus, siku pen nadai. Nadai siku ke mereti, nadai siku ke ngiga Allah Taala. Semua bela udah limpang magang, semua sida nadai guna magang. Nadai siku ke ngereja utai ti badas. Siku pen nadai. Laban semua bela udah bedusa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala, diatu sida digaga lurus ulih pengasih ti diberi Iya pechuma. Lebuh sida ditebus lebuh sida ditebus Jesus Kristus. Ma ba ba Rom 3 ayat 25, Allah Taala nyerahka iya nyadika genselan kena muai dusa, ulih darah iya ti diterima ngena pengarap. Allah Taala ngereja nya kena Iya mandangka pengelurus Iya, laban ulih pengeliat ati Iya. Iya enda ngukum dosa ti udah dikereja dulu ari nya. Iya ngereja nya diatu kena nunjukka diri amat lurus lalu ngaga orang ke arapka Jesus Kristus nyadi lurus. Amin. Tuhan kitai chukup badas. Okay. Iya sanggup mati ba kayu regang ketegal dosa kitai, ketegal penyalah kitai. Ketegal darah iya, dosa kitai ditebus lalu diatu kitai ulih bebaik enggau Allah Taala. Terima kasih ngagai Tuhan ketegal pemanah iya menyadi. Ba keempat, pengidup ti baru dalam Kristus, ba Rom 5, 8-10. Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi nyadi orang ke bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Nya alai, laban kitai diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus, tang lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih Iya ari pengeringat Allah Taala. Laban enti kitai lebuh kitai agi nyadi munsuh Allah Taala, dibai bebaik enggau Iya ulih pemati Anak Iya, tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih nyawa Iya lebuh kitai udah dibai bebaik enggau Iya. Ba Rom 6, 5, 5-6, ba ayat kelima, laban enti kitai udah begempung enggau Iya dalam pemati Iya, kitai mega tetap begempung enggau Iya dalam pengangkat Iya ari mati. Kitai nemu pendiau kitai ti lama diregang sama enggau iya, ngambika tubuh ti bedosa dirusak lalu kitai enda agi nyadi ulun dosa. Anang agi nyerahka tubuh kita nyadi ngagai dosa nyadika senjata kena ngereja penyai, tang serahka diri ngagai Allah Taala baka orang ke udah dibai ari pemati ngagai pengidup, lalu serahka tubuh kita ngagai Allah Taala nyadika senjata kena ngereja pengelurus. Laban dosa nadai agi merintah kita, laban kita ukai di baruh adat tang di baruh pengasih. Ayat ba bup Rom 6:23 madah laban upah dosa nya pemati, tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Cukup untung kitai udah nemu Tuhan. Amin. Rom 8, 1-2, ayat ti ke-1 madah nya alai diatu orang ke dalam Jesus Kristus nadai kena ukum agi laban adat roh ti meri pengidup dalam Jesus Kristus udah lepaska aku ari adat dosa enggau pemati. Semina nengah pengarap kitai ke Tuhan kitai diselamatka. Kitai mega bisi pengadang ti enda ngelebu kitai. Amin. Ba iya kelima, okay, orang Israel dalam plan Allah Taala. Sida nya orang Israel ke iru nyadi anak Allah Taala ke bempu mulia sepekat ke diberi adat, diberi hak nyembah Allah Taala enggau diberi semaya. Ba bup Rom 10, 9-13, ba ayat 9, laban enti kita ngaku ngena mulut kita Jesus nya Tuhan, lalu dalam ati kita arapka Allah Taala udah ngangkat iya ari mati, kita deka diselamatka. Laban kita arap ngena ati kita lalu digaga lurus, lalu kita ngaku ngena mulut kita lalu diselamatka. Munyi ti disebut Bup Kudus, Orang ke arapka iya sigi enda asa ngapa. Laban orang Judah enggau orang bansa bukai sigi nadai bida ari pangan diri. Tuhan siku nya aja ke nyadika Tuhan semua mensia, lalu Iya gerah mudah meri berekat ngagai semua orang ke ngangauka Iya, laban genap iku orang ke ngangauka nama Tuhan deka diselamatka. Amin. Nya semaya Tuhan ngagai kitai menyadi. Enti kitai ngangauka nama Tuhan, kitai deka diselamatka. Nama-nama penusah ti nuntung kitai, penanggul, masalah, kangauka nama Tuhan. Munyi ku Tuhan madah, laban setiap orang ti ngangauka nama Iya deka diselamatka. Laban setiap iku orang ti arapka Iya enda asa ngapa. Nya janji Tuhan ngagai kitai. Pegai janji nya menyadi dalam pengidup kitai. Ba keenam, Tuhan kai Rasul Paul mega nekanka perangai orang Kristian. Ku iya madah, Nya alai menyadi, ba Rom 12, 1-3, nya alai menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadika piring ti idup, ti kudus, ti ngerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya, ku iya madah. Anang nitihka chara dunya, Tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Laban ulih pengasih ti diberi Allah Taala ngagai aku, ku Rasul Paul madah, aku bejaku ngagai genap iku kita, ku iya madah ngagai kitai, anang ngumbai diri pama agi ari ti patut, tang enggau ati ti baru. Peresa diri empu, iya madah, nitihka pemesai pengarap ti diberi Allah Taala ngagai kita siku-siku. Ba Rom 12, 9-21 ba ayat 9, rindu ke pangan diri, ku iya madah, nunggu ayo. Rindu ke ni tadi. Rindu enggau pengamis ati, begedi ke penyai, bepegai teguh ba utai ti badas. Ba ke-10, rindu ke pangan diri enggau ati ti angkun, laban kita diri menyadi enggau pangan diri, awak ke kita berebut ngayan ke basa ngagai pangan diri. Anang lembau, seruran rajin nitih ke Roh Kudus, bekereja ke Tuhan. Gaga ati ke pengadang kita, liat ati nat ke pemerinsa, majak bersampi. ke-13, beri utai ngagai nembiak Tuhan ke suntuk lalu sambut temuai ngagai rumah kita. Berekat ke orang ke merinsa kita, berekat ke sida, anang nyumpah ke sida. Rami gaga enggau orang ke rami gaga, nyabak enggau orang ke nyabak. Diau bepangan enggau diri sama diri, anang ngeninggi ke diri. Tang begulai enggau orang ke baruh ati, anang sumbung, anang malas penyai ngena penyai tang kereja utai ti ngena ti dipeda semua orang. Ba ayat ke-18, enti ulih seagi-agi utai nya bepanggai ba kita, diau bebaik enggau semua orang. Ba ke-9 ayat 19 madah, Rom 12 ayat 19 madah, menyadi, anang malas, tang awak ka Allah Taala ngayanka pengeringat Iya. Laban endang dah ditulis, awak aku ke malas, aku deka mayar. Ku Tuhan bejaku, Anang, enti munsuh kita lapar, beri iya makai, enti iya aus, beri iya ngirup, laban lebuh kita ngereja nya, kita nugungka bara api ba puchuk pala iya. Ba ayat ke-21, Anang alah laban penyai, tang alah ke penyai ngena pemadas. Rom 14 1-3 madah, sambut orang ke lemi pengarap tang ukai laban kita deka bekelikuh ke pasal runding sida. Sekeda orang ngumbai diri tau makai sebarang utai tang orang ke lemi pengarap semina makai sayur aja. Orang ke makai sebarang utai enda tau mechat orang ke enda lalu orang ke enda makai sebarang utai enda tau ngakim orang ke makai sebarang utai laban Allah Taala udah nerima orang nya. Okey, tu pesan Allah Taala ngagai kitai orang Kristian ukai mina ba menua Rome aja tang ngagai kitai ti udah nemu Tuhan. Tuhan awak Tuhan madah awak ke anang bebalas ku iya enti orang apa iya madah enti orang jai enggau kita iya madah anang malas iya madah. Ba ketujuh ba penutup iya. Okey, ba Rom 15 1-6, kitai ke kering patut sabar enggau orang ke lemi, lalu ukai deka ngelantangka diri empu aja. Genap iku kitai patut ngelantangka ati pangan diri, pangan kitai, kena nulung sida mansang, laban Kristus ukai datai ngelantangka diri, tang munyi ti udah ditulis, Jaku orang ke mechat kita udah ninggang aku. Laban semua utai ti udah ditulis dulu kelia endang ditulis kena ngajar kitai. Ngambika ulih pengeliat ati kitai enggau peransang ari enggau peransang ari ari Kristus. Enggau okay, enggau peransang ngiring kitai idup seati enggau pangan diri nitihka teladan Jesus Kristus, ngambika semua kita ngemuliaka Allah Taala ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai. Rom 15 ayat ke-13 madah, Awakka Allah Taala ti pun pengadang ngemeduhka kita enggau pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kita, ngambika ulih kuasa Roh Kudus kita penuh laban pengadang. Menyadi, ba Rom 16, 17 ngagai 18, Rasul Paul madah, Menyadi, aku minta kita bejaga ari orang ke mai penyerekang lalu mechahka gerija. Iya madah, Ke ngelaban ajar ti udah diajar ngagai kita, anang begulai enggau sida. Laban orang ke baka nya ukai bekereja ke Kristus Tuhan kitai, tang bekereja nitihka pengingin sida empu. Ngena jaku ti manis enggau jaku kelangkung, sida nipu orang kena nemu berunding laban taja pen semua orang bela ninga kita udah ngasi, datai ke ati aku empu nyau gaga ati ketegal kita. Aku deka ke kita nyadi orang ke bepenemu-dalam ba pasal utai ti badas, sereta diau tuchi ba pasal utai ti jai. Nya baru Allah Taala ke pen pemaik deka ngeredakka Sitan di baruh kaki kita enda lama da agi. Awakka pengasih Tuhan Jesus meruan enggau kita. Hmm. Enda panjai aku tu. Tu kesimpulan iya. Awakka pengidup kesimpulan aku nya awakka pengidup kitai terus bepegai tegut ba pengamat leka jaku Tuhan. Kena meh pengidup kitai nyadika piring ti bau rengut ngerinduka ati Tuhan. Semina nengah pengarap kitai ke Tuhan Jesus kitai bisi keselamatan. Anang nyembah Tuhan bukai tang sembah meh Tuhan Jesus siku aja. Setiap hari kitai mega harus memperbaharui pengidup kitai iya nya enggau leka jaku Tuhan enggau besampi. Okay. Amin. Terima kasih nya aja pastor. Enda panjai ku. Ah, tepuk tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk jari. Terima kasih si Sangin ya pembaca berita kita berita Iban kita malam tu kedua. Puji Tuhan. Siko bahasa Malaysia, dua ikut dalam bahasa Iban. Haleluya. Okay, terima kasih ke hari nama ti baik pasal bup Rom. Okay, aku mega bulih sesuatu mega ari bup Rom. Aku percaya kita mega bulih sesuatu ari bup Rom. Rom tu kita nemu nama Rom tu pun kita dah nemu memang bisi ba menua ba dunya tu nama iya Rom nya ba Sepanyol. Jadi perjalanan Paul tu untuk kita meda sejarah enggau peta ya, ya baka menua iya ke ba Filipi nya, iya ke nya ari Filipi, Efesus, Kolosi semua nya ti berdasarkan sejarah ari menua ari Greece ngagai ari Greece ngagai Turkey ngagai Asia Barat, Asia Barat okey dia nya yang ngagai ngagai Rome. Jadi perjalanan Paul iya mayuh. Bisi mega orang madah Paul suba lebuh maya iya bejalai ngagai rantau menua tu laban sebab bedau bisi bilun iya ngena nama nya ka madang iya sampan ukai ga sampan ya tapi zaman suba sida iya ngena ai jalai ai laban orang ba din uji kita meda enti satu hari ila aku percaya kita akan meda bekeni ke pejalai Paul nya so enti kitai pun ti keni ku orang belayar pun jaku ku nak ngena jaku Melayu belayar pun nadai berasai kitai laban suasana dia nak baka suasana kita ditu. Enti kita ditu 5 jam ngena ai Batang Rajang nya enda nemu agi ku ya, ya berbeza. Tang Paul sepanjang iya melayani sepanjang iya nama nya nginjil tu ba Rome tu yang amat menekankan Injil keselamatan. Kita meda ba bup Rom tu Injil keselamatan memang ditekan kia amai. Ya, lebuh mai kita meda ba ari Rom 1 sampai ba Rom 16 tu tadi, kita meda bekeni ari segi teologi ya berjaku ke pasal keselamatan. Teologi tu berjaku ke pasal kasih karunia. Nya kadang-kadang bisi orang mai mai ingat sorry ya, mai menyirong pasal kasih karunia laban orang orang ngambil kena kena madanya mayu ngambil take advantage ngena perkataan grace. Tapi Paul itu ya, tetap nama pada Paul itu dalam Injil keselamatan ya, ia madah bagi kita nya kita itu tadi dah nemu pemendar pemendar yang lepas ke kita. Artinya ba menua nya suba pun mega menua nya mega lebuh maya nginjil dia mayu jaku tanya ngagai Paul, mayu soalan ngagai Paul. Lalu lebuh maya ia ti mayuh nerima utai beketu, jadi ia cuba nerang nak nyala baka kita itu nerang ngagai orang ti baru nerima Tuhan. Ya, baru nerima Tuhan. Jadi nama utai ti tanya tu Paul ngena pasal jalai orang Kristian bertuai ke Allah Taala. Awak ke pasal utai ti nak tahu nak dikerja orang Kristian ke menua ngau pangan diri, ngau perkara pasal ati ti bersih. Ya, bak penghujungnya yang mengena pesan ti datai ari ati empu. Reti tadi Paul nemu nama ti kenyadi. Ia nemu nama ti nyadi ba Efesus, ia nemu nyadi ba Kolosi. Semua surat ti digagak Paul ditulis Paul, ia nemu. setiap utai ke nyadi ba menua nya. Pia mega kitai. Nama ke dibai ku ba kitai ditu, kitai mega nemu nama ti nyadi ba gereja, nama ti nyadi ba tempat kereja kitai, nama ti nyadi ba bangsa enggau menua kitai. Kitai nemu semua nya. Kitai mega nerima jaku tangkan, jaku tangkan, jaku lalau ari menteri kitai, ari pastor kitai, ari ketuai kitai, ari ketuai kampung, semua nya selalu meri jaku tangkan anang ti ba rumah panjai selalu madah anang belaya, anang tetu, anang semua nya. Baka nya Paul tadi ya. Tang yang uniknya ba Rome tu iya ngabarka Injil iya. Ya. Tapi ya tapi agi siti ti dipelajar aku ditu mega lebuh maya aku belematika ditu agi mendega menua Rome tu tadi ya. Kitai meda nama ti ke nyadi ba menua Rome ke diatu ya. Bukai nya Rome aja ba menua Europe diatu. So nya utai ti dipelajar ba ba Rome tu mega iya pia mega iya meransang orang awakka orang ke udah bebaik enggau Allah Taala lalu dilepaskan ulih roh Allah Taala ari kuasa dosa enggau pemati. Reti nya tu udah bejaku ke bansa nyimit teologi tu reti nya tadi kitai tu tadi lebuh maya kitai dah nerima Tuhan, okay, kitai nerima Tuhan. Contoh iya aku selalu meri contoh tu lebuh maya kitai mai orang nerima Tuhan. 100% maya nya iya ukai nitihka nama ti padah kitai. 100% nya adalah ari jaku kitai. Reti nya tadi, contohnya aku mai aku mengkabarkan Injil ngagai Andy. Okay, iya 100% iya agi begunaka Petara ti suba. Lebuh maya iya ninga aku becherita-becherita, iya ninga aku tang iya enda nemu sapa Tuhan. Tang lebuh maya iya udah nerima Tuhan, lebuh maya iya udah nerima keselamatan, dia iya proses iya belajar. Dia baru iya nemu pasal Tuhan lebih dalam. Dia baru nemu iya nya pengidup iya dalam Tuhan. Nya baru iya tadi amat-amat di dalam Tuhan. Tang lebuh maya nya kebuah kitai perlu memimpin dalam maka Paul tu iya memimpin. Iya ukai nya menginjil tang iya memimpin. Ya, memimpin sida tu tadi ngajar pasal perangai orang ti dah nemu Tuhan, perangai iya ti lama nadai agi iya ke baru. Munyi ke sis Anyin tadi, kita ti suba nak pakai ke diatu munyi ke lagu aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Kenya ke lagu suba kita selalu ninga nya ya. Jadi Injil Rome tu mayuh nekan ke pasal penginjilan ngagai kitai empu, penginjilan ngagai bangsa enggau menua kitai. Jadi ari tiga iti tu tadi dia kitai bela mati bekeni ke Nehemiah tu tadi siku pemimpin ari bup penyanggup lama sebedau AD nya sebedau Masihi, eh, before Christ. Okay, sepatutnya Nehemiah tu before Christ. Berarti dalam penyanggup lama Nehemiah tu tadi semua pemimpin-pemimpin ba bup penyanggup lama tu tadi sida iya nyedia ke dulu jalai munyi ke Isaiah madah nyedia ke jalai. Ba bup perjanjian baru Paul udah nemu pemendar laban iya nemu Jesus nya udah meri pengelepas ngagai kitai. Amen. Lalu ba Nehemiah kitai meda sekup pemimpin ti beamat-amat besampi ngagai Tuhan. Jadi menyadi malam tu aku meransang kitai semua. Ukai nya kitai tu enda pen kitai nyadi pemimpin. Tang peransang kitai, awak kitai mega nyadika beteladan ke Nehemiah. Beamat-amat ngenuluka Tuhan. Ya, ba Kolosi udah kitai dalam perjanjian lama kitai datai ngagai perjanjian baru ya. Kitai meda kronologi tu tadi nya walaupun ia secara ringkas dibelajar kitai, tang kitai meda iya nya Paul meransang kitai kena nyediaka kitai. Ba Rome mega bekeni Paul ngabarka berita Injil. Reti tadi dalam tiga iti tu dipelajar kitai malam tu. Sampi ngagai Tuhan. Kitai nyadi teladan ngagai orang bukai. Ketiga, kitai ngabarka Injil ngagai orang bukai. Ya tu ti ti paling beguna amat ba kitai. Ba aku empu ku enda nemu kita nama bekeni kita nerima iya malam tu. Tang aku ngasaika lebuh maya aku meda ketiga-tiga tu tadi lalu udah ku nama nya ninga ke previous tu tadi ari Daniel, ari Philippi, ari Timothy, ari nama agi satu raja-raja, semua nya tadi kena nyungkakka pengarap kita. Lebuh maya kita becherita, lebuh maya kita madah, kita ukai nya mengkaji tentang buku nya, tang kita meda penerobosan terjadi ngagai setiap iku orang ti dalam sepanjang cerita nya. Amen. Jadi terima kasih ngagai Alistair, terima kasih ngagai Sis Naing, enggau Sis Anyin. Malam tu ti dah meri nama nya ukai hanya bekunsi. Tang iya menjadikan satu inspirasi peransang ngagai kitai semua. Jadi aku muka masa tu nyimit mungkin bala kitai ditu mega ka menyebut siti munyi ke Melayu nyebut sepatah dua kata. Mungkin kita bisi ka kunsi nyimit kelimpah ari sida ti dah meri jaku kunsi. Mungkin kitai ka nyuruh Sis Roslin dulu kini nama bisi kita tai deka disebut iya. Sis Roslin. Terima kasih Pastor lalu selamat lemai ngagai semua. Puji Tuhan tahniah ngagai pembentang kitai lemai tu ya. Ya ari Nehemiah tadi teperansanglah laban kitai meda ukai nyamai ka membangunkan Jerusalem ka membangunkan sesuatu utai ti udah rusak, ya, utai ti udah rubuh, apatah lagi membangunkan siti negeri. Ti kitai meda ngambi banding ke diatu udah lepas pandemik tu aku percaya ukai nyamai untuk semua dunya, ukai aja ba Malaysia. Malaysia ni buah lah laban Malaysia tu sigi menua nama negara membangun. Memang struggle ari segi ekonomi indah enda negara maju pun udah ngasaika struggle ti amat-amat. Tang nyau nyau utai ti datai ba runding kitai besampi lama lebih ari nyekak 2 taun kitai dah besampi kan ke COVID tu. Kitai pun nama nya ukai kitai aja orang bukai pun besampi. Ti nitih ke ati kitai ba taun tu ke diatu udah kira kusung nadai agi kan suba kitai udah manah tang lebuh utai tu nyadi siti utai datai ba runding pechaya serah aja ba Tuhan aku madah kami sebilik madah ngagai kaban belayan madah ngagai nama nya kelik adik pun bisi kelik datai. Tuhan aja endur kitai bepanggai maya tu nadai nadai chara bukai laban um, aku nama nya pulai ari opis hari berapa hari nya last week dua kali aku udah datai ba Kuching tu aku meda rainbow meda anak raja ko kitai pelangi. Laban aku selalu meda pelangi ari nya pulai aku meda pelangi. Kai nama laban aku nemu enda kala meda ku iya enda kala. Nyadi nama utai ke ka dikait ke aku laban aku ngingat tadi ku bekunsi enggau indai enggau menyadi ku. Lebuh dunya laban dunya tu udah kelalu lama, udah kelalu jai ya. Nyadi nyi pulai ngagai cerita pelangi tadi lebuh Noh suba zaman Noh lebuh Tuhan ngampuhka dunya nyadi dunya udah kelalu jai lalu diampuh lalu mensia nadai agi lah nama nya pupus ko kitai. Tang lebuh meda pelangi nya tadi aku ngingat walau bekeni kati pen keadaan dunya diatu Tuhan enda agi mupuska kitai enggau chara ti sama. Nya alai aku lebuh aku meda pelangi aku pechaya Tuhan enda ngukum kitai laban pengerindu Allah Taala dah chukup nyata. Tang lebuh utai tu nyadi, lebuh utai tu berlaku, kitai enda nemu nama utai ka dipadah Tuhan ngagai kitai. Tang siti utai ti pasti utai ti manah. Nya aja yang aku tau. Laban dunya dah kelalu lama, nya nyi ba aku empu lah pengasai ba aku. Zero dah ka pansut enggau teknologi dah chukup canggih, mensia nyau nyau uhh pandai, nyau kaya, kelalu kaya, ke kaya kaya amat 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 ya. Dunya ke maju nya maju nya alai Tuhan nyau baka reset deh, baka kitai reset baru komputer. Nyo ngubah iya baru. Ba pata kitai baka ke rusak lah. Ya, tang aku pechaya Jerusalem baru ka disediakan Tuhan bagi kitai. Reti ku aku dunya tu ila adalah seolah-olah Jerusalem baru ti diseruri. Ya. Laban lebuh maya tu nyadi kitai meda Tuhan mega bekereja. Ya. Tuhan enda membiarkan kitai sebenar iya. Memang kitai meda mungkin di kalangan kaban belayan ba diri empu kitai bisi positif. Ti kitai ingat ah positif aku rasa di kalangan church kitai anak ku nini suba iya pulai ari Australia iya positif maya nya. Tang iya nadai nadai gejala. Aku pun heran baka ni iya tau positif laban iya kawan ke enggau iya sebilik semua nadai positif. Sedangkan kawan nya bansa bukai tang. Lebuh iya ngemendar kitai bebasa laban kitai endang besampi lalu kitai pechaya kitai dalam Tuhan. Apa pun utai nyadi ba kitai, kitai pechaya aja lalu kitai nyerah ngagai Tuhan. Nyadi ke ku aku tu tadi uhh nyadi ba kitai ba tang uhh nyu pulai ngagai Nehemiah tadi nyu panjai ga cherita aku tu. Laban ngingat ke bekeni Nehemiah ngangkat ke Jerusalem nya uhh memerlukan satu pengorbanan. Ya, memerlukan satu kerja keras, memerlukan satu disiplin, memerlukan satu yang paling penting memerlukan Tuhan. Ya, Tuhan ti endur iya percaya, endur iya manggai. Baka nya mega kitai. Indah enda Jerusalem kitai ditu ba ruang bilik kitai ka, ya ba opis kitai ka, ba gerija kitai ka, ba bansa kitai ke ba menua kitai nyadi aku kan secara peribadi lah kan kita besampi hari 3 tu kemari kan pastor enggau semua siti utai datai Tuhan madah begitu datai ba runding lah. Besampi ke utai bukai ukai enda tau uji kitai ngambi masa meda meda diri empu ya menyermin kitai empu bansa kitai ati kitai empu ruang bilik nyermin diri empu lah nya tagit pelajar ka aku ke datai ba runding now is the time kitai amat-amat zuruk ngagai Tuhan enda ibuh agi I mean siti utai lah aku pelajar um Tuhan nemu utai perlu ba kitai sebenar. Enda ibuh kitai nyebut pun Tuhan nemu. Tang diatu kini kitai ka mansik selidiki hati ku Tuhan. Selidiki ati kitai enggau besampi ke bansa kitai laban ukai lama kemudian pulai ke menua suba kan. Di saat covid pun entah ampun laban tu the record kan. Ba menua kitai Iban agi sempat nyabung wadah kita. Agi sempat nyabung, agi uha-uha, agi sempat ka ngirup. So this is the time we pray, really pray hard to our bansa, to our people. Lebuh utai nyadi kita besampi gerai ke Tuhan, gerai ke Tuhan. Tang tu maya kita besampi ampun ke kami Tuhan. Ubah pengidup kami, bai kami pulai. Laban ngampunan, ngampun pangan diri. Reti ku aku pulai ari A, ari kusung. Ni peneka Tuhan ba kitai. The rest Tuhan akan taken care. Nya utai ke de asai ke aku lah ba utai ti nyadi. Laban Jerusalem mega aku meda ari cerita Nehemiah, aku ngambi ari Nehemiah lah tadi adalah ukai nyamai kitai ka ngadu iya. Ya, indah enda ba ni ku aku lah ba ekonomi oh ngambi masa kitai. Ti meda kes ditu 20,000 ah. Ti nitih ke logik iya 5 taun enda banyak turun reti iya bah secara mensia. Laban kitai meda statistik iya 500 Sabah suba. Sampai sehari tu empai turun-turun. Kitai enda nemu, kitai dah bisi vaksin, kitai dah bisi saintis, enda nemu tang siti utai kitai pangai ba Tuhan lalu pechaya awakka Jerusalem ti baru disediaka Tuhan bagi kitai dah lepas pandemik tu. Nya aja utai ke disebut aku lah, aku hanya bekunsi nama utai ti diasai ke lalu utai ti datai ba runding. Ya, nyadi anang putus asa kitai lalu bekering ba Tuhan aja. Tadi ku madah ba meeting. Lalu nadai ulih deklari tadi kita meda dalam tempoh tu seolah-olah penyakit tu pekerti sesema ti endur kitai begulai. Semina kitai nyaga diri empu SOP lalu besampi lalu ngeringka antibody kitai, positif runding, gaga ati muji Tuhan, belagu muji Tuhan lalu nya meh jalai kitai terus bekering. Terima kasih pastor enggau semua. Minta ampun nya panjai ke seleka dua tu pastor. Okay, terima kasih Sis Roslin. Manah amat. Okay, kitai neruskan ngagai Sis Christina ke bisi ka ngeluarka sepatah dua patah. Sis Christina. Okay, selamat lemai ngagai semua. Terima kasih kelebih agi ngagai tiga iku bala menyadi kitai ke bekunsi malam tu. Cukup cukup menyentuh menyentuh apa nama tu kehidupan ba aku lah laban iya memberi ruang untuk aku merefleksi diri aku untuk aku melihat untuk aku meda pengidup aku sejauh ni aku nitih ke pesan daripada Paul ba Rome ba Kolosi tadi sejauh ni aku baka Nehemiah sejauh ni kehidupan kitai empu masa tu sangat-sangat mendorong sangat-sangat memotivasi menginspirasikan awak ke terus memperbaiki diri. Okay, menjadi yang lebih baik dari satu hari ke satu hari lah dalam kehidupan aku empu, lebih agi aku empu meda diri empu. Mayuh ke ditegu Tuhan, mayuh utai ke patut di apa nama tu digaga. Jadi aku besampi awak ke terus nyadi pahlawan doa baka Nehemia. Okay, awak ke terus nya lah nitih ke nama utai ti ka Jesus dalam pengidup kita. Amat betul pada Sis Roslin tadi, kita perlu mensuruh baru Tuhan laban kita nak nemu mungkin kita kalau medis ke hati Tuhan, nama utai ke terjadi dalam kehidupan kita dia tu. Setiap ikut kita, aku percaya buku kita berbeza, penghidup kita berbeza. Bekeni Tuhan kak ngena penghidup kita, bekeni Tuhan kak ngangkat ke kita, bekeni Tuhan kak ngena kita untuk muliakan nama ya. Awak setiap ikut orang nemu siapa Tuhan ke dia tu. Awak ke setiap ikut orang ke bedang ngelala ya, ngelala ya. Engkak Tuhan ngena penghidup kita itu maya ya. Okay, jadi nak ajak hari aku, Pastor. Terima kasih ngagai semua semua malam tu. Terima kasih, Sis Christina. Daniel? Hari aku terima kasih mega ngagai sida tiga kedah mai leka jaku Tuhan lalu awak ke ialah tadi munyi ko Pastor Lubia, saya ke dengar dia, saya ke dengar radio hari Minggu wah saya ninga saya ke selalu banyak banyak jaku Tuhan lalu banyak bunyi ko tadi ya, ninga ga bini Pastor Britain, asai ke ninga orang hari Sibu ke banyak maca nama apa nama saya baca nya, siapa nama DJ nya, saya kebunyi nya asai ya, mendayun-dayun asai ya. So terima kasih ya, lalu awak kita baka namanya Nabi awak kita terus sama-sama kita ya ngangkat ke rimbo, lalu awak kita sama terus belajar terus dekat diajar awak kita menikah Sis Roslin, awak kita selalu mansiak namanya penghidup kita rimbo, lalu so kita terus dikena Tuhan. Okey, jadi hari aku Tuhan berkat kita semua. Amin. Okay, terima kasih, Neil. Laga. Halo, bisa dengar? Bisa dengar? Bisa dengar, Pastor? Bisik. Okey. Okey, terima kasih yang sidak tiga tadi. Tajak setengah teringat Lester tadi. Tapi ujung aku ningat segi terperangsang main ninga. So berterima kasih hari sidak tiga dia dia lah aku meda mayuh macam jaku ajar sebenarnya. Tajak pan bak dua itik nur, bak tiga itik nur pan, tiga itik bub tu pan udah cukup mayuh sebenarnya. Apa tah lagi bak nur bukai lagi untuk kita maca sebenar. Tapi puji Tuhan lah, cukup puji Tuhan meda bala sama-sama berlumba sebenar. Terima kasih ya. Lepas kita sama belajar sebenarnya. Aku rindu ke kita berketuk sebenarnya. Lepas nak ngira siapa pandai siapa nya segi dia kerindu aku segi. Indah orang ti biar aku pa aku rindu berbahasa ke semuanya hanya segi nang puji Tuhan lah, terima kasih ya. Tuhan mayuh udah ngajar aku. Lebih lebih lagi harinya dalam secara pribadi cukup mayuh lah sekuma aku udah ngelala Tuhan. Tapi diajar ya. Tu munyi ku Pastor Olivia tadi berkenanya. Lebuh orang ngajar kita nya, kita nyu dia tu aku ukai dia tu lah lama aku dah enti dibanding enggau aku baru ngelala Tuhan. Amai aku merning orangnya aja sebenarnya. Tapi lebuh kita udah betul-betul belemati, betul-betul merti ke setiap leka jakunya sebenarnya. Tajak disebut lebuh kita macanya aja mungkin pedih non kak namanya merti ke sebenar, melainkan nuan amat-amat belemati ke ya sebenar leka jaku Tuhan. So nyo tu meh cara Tuhan muka jalan ngagai aku lah. Aku cukup berterima kasih ngau kelas tu sebenarnya. Nya meh munyi ku ini ku te, Roslinnya ya mada mayuh mau tai baru sebenarnya. Tu baru berapa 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 bulan kita dah tu. Apin datai 3 bulan asai ku pun udah cukup mayuh utai ti baru ba aku dipelajar. Terima kasih. Nya aja ari aku. Terima kasih ngagai sida tiga, ngagai semua kitai. Amen, amen. Terima kasih Laga. Terima kasih ngagai semua. Okay, aku percaya Tuhan bekerja ngagai setiap ikut kita. So, kena aku ngujung ke malam tu, aku mai kita lebuh maya kita dah ninga ari Nehemiah, Kolosi, Rom, kita nemu nama te patut disampi kita munyi ke Sis Roslyn tadi. Lalu aku mai kita muka bab penghujung, aku mai kita muka ba dua bangsa Israel, kita ngebak ke buku kudus kita. Dua bangsa Israel 7 bagi 14. Lebuh maya Sis Roslyn nyebut tu tadi, lebuh maya aku ninga tiga ikut tu tadi, dia dia aku aku medak berdinding Gus pihak tu ke selalu ya lah dinding Gus pihak tu penuh ngau sampai-sampai dia ada aku terpedak ke dia lalu ngingat ke nama ti, ti dipelajar kita malam tu, dua bangsa Israel 7 bagi 14 yang madah begitu. Enti nembiak aku ngemaruh ke diri, besampi ngagai aku, lalu ngelengkak ke jalai sida ke jai, nya baru aku deka ninga sida ari serga, lalu ngampun dosa sida sereta ngerai ke menua sida. Okay, aku ngulang baru. Enti nembiak aku ngemaruh ke diri, besampi ngagai aku, lalu ngelengkak ke jalai sida ke jai, nya baru aku deka ninga sida ari serga, lalu ngampun dosa sida sereta ngerai ke menua sida. Reti tadi ari Nehemiah, ari Kolosi, ari Rom. Lebih ke bak Kolosi ngau Rom tadi mega kita mendak bekeni kita belajar ke pasal bekeni ke mensia baru ngau mensia lama. Perangai semua. Jaku ke pasal kita ka nyerah ke menua kita nama dosa tidak dikerja oleh menua kita, bangsa kita. Kita ka bersampi malam tu. Kita ke nyerah ke berapa minit tu kita dekat nyerah ke ngagai Tuhan, kita ngemaruh ke diri kita. Sampai Tuhan ngerai ke kita. Yang lebih gi kita minta pengampunan ngagai Tuhan ngagai ari ngari ke menua kita, bangsa kita, ngau kita empu. Awak ke lebuh maya kita mendak jaku Tuhan ba dua bangsa Israel. Lebuh maya Tuhan ngampun ke menua bangsa kita ba dunia tu, ba Malaysia, ba Sarawak, ia ngerai ke menua kita. Amen. Amen. Percaya menuntutnya. Okay, aram kita sama-sama bersampi nyerahkan yang ke Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Lagi aku nutup dalam sampi. Haleluya. Aram kita sama-sama nyerah ke nama kita ada pelajar kita, nama kita dah diringa kita, nama kita temu kita, awak ke Tuhan ninga sadar hati kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih. Tuhan di mana Tuhan, Tuhan dia semua bagi Tuhan dia nemu aku baru kami amat berterima kasih kepada Tuhan. Ngiring aku sampai sampai ini aku tetap pemanduan kami menyerah ke semua kerja Tuhan. Tuhan berkat menua kami, beri semua kami baru ampun ke setiap kami Tuhan. Jadi kami Tuhan Jesus. Tuhan gerai ke bangsa kami, gerai ke menua kami. Maya kami datang ke Tuhan. Tuhan Jesus. Nanti banyak alat-alat kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Terima kasih. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semalam tu Tuhan cukup diberkati oleh menyadik kami timak jakuk Tuhan cukup kongsi tadi hari Nehemiah, Kolosi, ngobok Rom Tuhan. Inah ke udah sebedau tu mega hari Bub Daniel, Bub satu Raja-Raja, Bub Filipi, Bub satu Timoti, ngau dua Timoti Tuhan. Tuhan kami lebuh maya kami belajar, lebuh maya kami belamati. Mayu utai ti dipelajar kami Tuhan. Awak ke kami bukan hanya belajar aja tang megak Tuhan. Kami boleh mengaplikasikannya Tuhan dalam penghidup kami dengan orang tinggi kami. Lalu dalam semua tanya Tuhan, kami datai, kami sujud, ngemaruah ke diri kami bak nuan Tuhan. Ampun kami Tuhan, dalam setiap utai pengawak kami tidak nyenang lantang kati Nuan. Ampun kami Tuhan ti bisi kami ngemediska ati Nuan Tuhan. Lalu pia mega Tuhan kami ngarika bangsa enggau menua kami Tuhan. Ampun Tuhan bangsa kami Tuhan ti bisi Tuhan bangsa kami menyirung ti bisi bangsa kami Tuhan enda nyenangka ati Nuan Tuhan. Oh haleluya kami Tuhan minta ampun Tuhan. Pia mega enggau enggau menua kami tu Tuhan. Kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Haleluya Tuhan ti bisi uh, Tuhan menua kami tu Tuhan ngemediska ati Nuan mega Apai. Oh haleluya kami datai oh Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan. Ngagai Nuan siku aja Apai. Awak kena nuchi meresi semua nya enggau darah tuchi Nuan Tuhan. Awak ke Nuan Tuhan Oh, meri pemenang ba kami Tuhan lalu penebusan terjadi Tuhan. Lebuh maya kami ngingat ke Tuhan semaya nuan covenant nuan perjanjian nuan penuh Tuhan. Nuan meri pelangi ti manah. Madah ke Tuhan nuan meri pengidup ti meruan belama ya. Nuan madah ke Tuhan nuan udah meri semaya ti paling manah. Pia mega kami ke diatu Tuhan. Kami nemu nuan meri utai ti manah ba menua enggau bangsa kami dalam pemulihan Lebuh maya menua bangsa kami enggau kami empu nyerahka diri ngagai Nuan, minta ampun ngagai Nuan, ngaku penyalah kami ba Nuan, lalu Nuan, Tuhan, deka ngeraika menua enggau bangsa kami enggau dunya tu, Tuhan. Apai, awakka Nuan ti ngeraika, Tuhan, ari setiap oh Tuhan utai ti nyadi diatu, pandemik, nama pun virus ke diatu Tuhan, kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Virus dalam penyakit, virus dalam kerohanian, virus dalam nama-nama utai Tuhan. Amen. Kami serah ngagai jari Nuan Tuhan. Laban lebuh maya kami nyerah ke pengidup kami, menua bangsa kami ngagai jari Nuan. Awak ke Nuan ti campur tangan. Ya Tuhan. Terima kasih Tuhan ke malam tu Tuhan. Awak ke lebuh maya kami tinduk, kami tinduk enggau jenak. Lebuh maya kami dani Tuhan, kami terus ngemesai, ngeninggi, ngemuliaka nama Nuan. Lalu kami semampai ingat ke Tuhan nama ti udah diajar Nuan dalam pengidup kami. Awakka kami terus nyadi terang enggau penampak Nuan Tuhan lebuh maya kami bekereja sehari pegila lalu seminggu tu Tuhan. Lalu belama-lama iya mega Tuhan, kami deka ngemulia, ngeninggika nama Nuan. Terima kasih Tuhan tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami deka besampi. Amen. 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 Haleluya. Terima kasih semua Tuhan berkat. Jom Tuhan berkat. Ya. Ketemu minggu depan. Tuhan berkat semua. Bye. Selamat malam. Bye. Thank you, thank you, thank you. Malam semua. Bila baru. Malam.